Aitäh kutsumast ja mul on väga hea meel siin jätkata. Harald ja Regina on teile ilmselt enne seda selgeks juba teinud, miks teadus on väga oluline selleks, et kriisidega hästi toime tulla. Teadusnõustajana minu töö küll ei ole teha kriisiteadust, vaid teadusnõustaja töö on vahendada teadmisi, mis teadlased on saanud poliitikutele, nii et nad oleks arusaadavad ja lihtsad, aga mitte üle lihtsustatud ja mis aitaks neil kriiside ajal, kui on eriti raske otsuseid teha, siis õigeid otsuseid teha. Ja paar aastat olen ma töötanud raportiga Euroopa Komisjonile, et aidata Euroopa Komisjoni strateegilise kriisivalmidusega paremini toime tulla. See on raport 25 soovitusega ja oma selle tööga olen ma aru saanud, et need soovitused, mis seal raportil on, ei ole head mitte ainult Euroopa Komisjonile, et nad on kindlasti paljud neist sarnaste probleemidega puutuvad kokku ka Euroopa Liidu liikmesriigid, omavalitsused ja miks mitte ka isikud. Mina näiteks ostsin endale pärast selle raporti koostamist diiselgeneraatori ja see oli enne, kui peaminister ütles, et tuleb osta. Et kindlasti on see minu elu mõjutanud. Aga mida siis öelda selle raporti kohta või mis on seal sellised põhilised sõnumid? Ma tuleks tagasi, et minu pealkirjaks on sinna pannud, et kuidas tulla toime ettearvamatute tuleviku kriisidega. Et me oleme siin mitu korda juba näinud olukorda, kus tuleb mingisugune uus kriis jälle ja siis küsitakse, et oi, kuidas selline asi sai juhtuda, miks me selliseks asjaks ei ole valmis. Muideks, kui me hakkasime oma raportit koostama, siis oli pool aasta enne Ukraina sõja algust ja me saime spetsiaalselt kirjalikult sellised juhendid, et sõjalisi konflikte mitte vaadata, sellepärast et need on nii ebatõenäoliselt nii ja need ei hakka mitte kunagi tulema. Ja siis pool aasta pärast me pidime selle raporti ümber kirjutama, et kriis ongi võib-olla see, et kui me oleme selleks kriisiks valmis, keegi juba enne ütles, siis ta tegelikult ei ole kriis, eks ole, et selles on alati mingisugune ootamatuse moment juures ja et kuidas nüüd just selline asi sai tulla. Et mida teadus nüüd sellise asja kohta ütleb, et kas kõikideks kriisideks, kas kõike kriise saab ette näha, kas me saame kõik võimalike ohte ette endale kujutada ja siis pärast ilmselt mitte üllatunud olla, et ilmselt ei saa. Ja ÜRO juures on selline ohtude register, Virginia Murray peaaegu ainuisikuliselt on selle kokku pannud, kus on üle 4000 erineva ohu siis ja riskitasemega loetatud, mis asjad kõik võivad juhtuda. Et seda on huvitav vaadata, et selline, no, sellise maailmarõppu raamatuna lugeda näiteks voodi kõrval enne magama jäämist. Ja enamus nendest riskidest on väga väikese tõenäosusega. No tõesti võib-olla 1000, et midagi sellist juhtub või midagi sellist. Aga kui me nüüd vaatame nüüd seda kumulatiivset tõenäosust, et kui teil on umbes 1000 riski ja iga nende riski toimumise tõenäosus on umbes 1000, siis see tõenäosus, et üks nendest riskidest realiseerub mingisuguse lühikse aja jooksul on tegelikult väga suur, et see on võib-olla mingi 0,5 või midagi sellist. Et üks asi, mida ütleb mitte teadust, tihtlemata statistika, matemaatika selliste väikse tõenäosustega, aga suure mõjuga sündmuste kohta on, et me ei tea, milline risk realiseerub, aga me teame, et mõni nendest väga väikeste tõenäosusega riskidest kindlasti realiseerub mingisuguse määratud aja jooksul ja me peame selleks valmis olema. Et kuidas me siis saame nagu valmis olla selliseks asjast, mida me ei tea? Et õnneks on niimoodi, et paljudel nendel riskidel või paljudel nendel kriisidel on tegelikult tühisosad. Et ehkki nad võivad olla põhjustatud erinevatest asjadest, aga me saame alati õppida eelmisest kriisist. Et isegi kui see eelmine kriis oli hoopis teissugune, seal on ikkagi ühisosad järgmise kriisiga. Kui me võtame näiteks mingisuguse kriisi, mille peale te siin võib-olla ei ole mõelnud, noh, kas te olete näiteks mõelnud sellel, mis juhtub siis, kui Eestis tuleb väga tugev päikese torm? Kes on mõelnud selle peale? Näed, üks inimene on vähemalt mõelnud. Aga mis siis juhtub, see on hästi tugev elektromagnetiline impuls, mis siis juhtub tõenäoliselt on elektrivarustus maas, eks ole. Aga noh, kui elektrivarustust ei ole, siis me ju teame, mis teha.
me oleme kõik ette valmistatud selleks. Meil on elektrigeneraatorid olemas ja nii edasi, eks ole. Et tegelikult on seal ühise osaga täiesti tundmatu riski puhul on seal ikkagi asjad, mida me juba tunneme ja mida me peame tegema. Kuidas näiteks panna kiiresti üles välihaiglaid on täiesti ükskõik, millise haiguse, no mitte täiesti ükskõik, aga peaaegu ükskõik, millise haiguse puhul see välihaigla on vaja üles panna. Transport, logistika, kommunikatsioon, suurte hulga inimeste evakueerimine, hoolimata sellest, milline risk tuleb, seda tuleb teil niikuinii teha. Et selles mõttes väga hästi ka valmistuda ette tundmatuteks riskideks vähemalt teatud määrani. Ja mida siis ütleb veel teadus selle riskide, selle kriiside kohta? Et siin paneel on seda sellest juba rääkinud ja mõned esinejad on ka seda rõhutanud, et riskid muutuvad sagedasemaks või tähendab kriisid muutuvad sagedamaseks ja me teame ka seda, et kriisidel on rohkem kombeks eskaleeruda, kui seda varem olid. Seal on oma kindlad põhjused, miks me nii on. Üks põhjus on lihtsalt selline, et me oleme maailmas lihtsalt rohkem üksteisega ühendatud, väga paljude rohkemate sidemetega, kui me vanasti olime. Lihtsalt see tõenäosus, et kriis nagu kiiresti levib ja eskaleerub, on seetõttu ka väga palju suurem. Et tuleviku kriiside üks selline näitaja on kindlasti see, et nad on valdkondade ülesed. Rohkem kui nad vanasti olid. Ja nad on piiride ülesed rohkem kui nad vanasti olid. Ja mis siis välja tuleb sellest, et kui kriisid muutuvad rohkem valdkondade üleseks ja muutuvad rohkem piiride üleseks, siis loogiline järeldus on selleks, et järjekult riigi kriiside juhtimine peab ja kriisideks valmistumine peab samamoodi olema valdkondade ülene ja ta peab olema piiride ülene. Ja seda kui alguses saadik, eks ole. Ja siin on nüüd hästi palju, peaaegu kõik senised esinejad on rääkinud koostööst, et meil on vaja valdkondade vahelist koostööd ja teda on ka vaja ja tunduvalt rohkem kui varem on vaja. Et seda, sest koostööd tihti räägitakse niimoodi, et istume ja räägime, et jaa, meil on ikka vaja koostööd teha, meil on ikka vaja koostööd teha ja siis me läheme tagasi ja siis nagu eriti midagi ei juhtu. Aga tegelikult, kui te hakkate selle sõnale koostöö mõtlema, siis saad teine osa on töö. Et koostöö ongi töö, et see on nagu kuradi keeruline töö minna teise ametkonna ukseda, koputada kellele uksele, ütle, et kuule, et äkki tuleb kriis, äkki me peame koos midagi tülema. Et see on ränk raske töö, palju lihtsam on üksi midagi teha. Kõik asjad on sinu kontrolli ja sina vastutad ja sa ei taha kellegagi rääkida, eks ole. Aga seda tuleb teha, et seda tuleb endale teadvustada, et see nõuab aega, see nõuab ressurssi ja see koostöö nõuab ressurssi rohkem, kui ta nõudis 20 aastat tagasi. Just selle pärast, et need sidemeid on nii palju rohkem ja see eskaleerumise oht on nii palju suurem, kui ta vanasti oli. Tehnika ülikoolis kaitsti mõned päevad tagasi üks doktori töö küberturvalisuse riskidest ja noh, me teame tegelikult, et ega Eestis ei ole kriisijuhtimise kriisides valmistumisega halvasti asjad. Et meil on hästi, see tuli ka tegelikult sellest doktori tööst välja, et me oleme tegelikult nii väikse riigikohta ikka väga tublid olnud, eks ole. Ja küberkriisideks oleme ka tegelikult nii hästi valmistanud, et praktiliselt kogu maailm võiks meilt õppida, kui hästi me selleks oleme valmistanud. Aga mis veel sellest doktori tööst välja tuli? Teate, sest doktori tööst tuli välja see, et vaatake, sellest ei aita, kui arvutid üksteise vahel suhtlevad. Inimesed peavad ka üksteise vahel suhtlema. Võtteks ole, et meil on nagu e-riik ja piisaks sellest, kui nagu informatsioon jookseks, aga ei ole, et tegelikult on vaja väga palju inimeste vahelist otsest koostööd. Seal on vaja kogemuste vahetamist, seal on vaja ühist brainstormikud, seal on vaja vastutuse jagamist, seal on vaja lihtsalt inimlike kontakte, eks ole. Et see tuleb välja tehnika ülikooli doktori tööst, mis tegelikult vaatab tehnoloogiaid, uurib seda mitu aastat, et ütleb, et tegelikult on ikkagi inimesi vaja. Ja ametkondade ülene suhtlus on alati keeruline. See on keeruline sellepärast, see on kõikides riikides. See ei ole jälle mingi asi, mille pärast eestlased peaksid endale ütlema, et me saame nüüd väga halvasti hakkama ja teised saavad kõik hästi. Et igal pool on tegelikult riigid üles ehitatud hierarhiiliselt niimoodi, et meil on vastutusvaldkonnad ja siis käsuliinid on hierarhiiliselt üles alla. Et kui meil on selline kriis, mis eskaleerub väga kiiresti, siis on probleem see, et need pikad sellised käsuahelad on väga aeglased
ja kui seda kommunikatsiooni erinevate siis nende käsuliinide vahel ei ole, siis võib ka juhtuda, et halvemal juhul hakatakse üksteisele vastu töötama. Et selleks on tegelikult riigi tasemel vaja mõelda, et meil oleks selliseid nagu horisontaalseid selliseid platforme, millega siis läbi erinevate ametkondade inimesed saaksid enda omavahel suhelda. Ja seda peaks kindlasti tegema juba enne kui kriis käes on, et see on hästi oluline osa kriisideks valmistumiseks, et sul on selle õige inimese telefoni number olemas, sa tead seda, kellele helistada, kui siis tõesti midagi ventikasse lendab, et sa ei pea hakkama seda enam sel hetkel mõtlema. Ja teine väga oluline aspekt on siis rahvusvaheline suhtlus peale ametkondade vahelise suhtluse. Et väikesed riigid eriti, nende võimekus saab tihti otsa, kui on natuke suurem kriis ja nad vajavad rahvusvahelist abi. Aga Eesti ei ole väike riik. Eesti on väga väike riik. Et see, et meie võimekus saab mingisugusel hetkel otsa, see on küllaltki tõenäoline. Ja täpselt sama asi, et see rahvusvaheline abi on meile väga oluline. Ja mul on väga hea meel, et Hans Tass rääkis siin just enne mind rääkis Euroopa siviilkaitse mehanismist, mis on tegelikult, ka meie raport näitab seda enamus aja teinud kõik asjad täpselt õieti. Et nad on täpselt õppinud oma eelmisest kriisist, läksinud järgmisesse kriisi, teinud oma mudelid, teinud oma riskianalüüsid. Nad on alati midagi järgmine kord paremini teinud ja praegu nad reageerivad ikkagi sellise kiirusega, mis on kindlasti rahvusvahelises mõttes edulugu ka küllaltki keeruliste kriiside lahendamiseks. Et kuidas Eesti saaks seda paremini ära kasutada? No esiteks tuleks see teadlik olla ja tuleks seda kasutada. Rootsi 2014 aasta olid suured metsatulekahtud. Kas te teate, mis Rootsi tuletõrjujad ei teadnud, et on olemas Euroopa siviilkaitsemehanism? Nad ei teadnud, et on selline telefoninumber, kuhu helistada ja abi küsida. Et me võime näiteks praegu kokku leppida, et meie nii rumalad ei ole. Et me teame, et on telefoninumber Euroopas olemas, kuhu võib sellistel puhtudel helistada. Andmed on väga tihti läbi käinud siin eelmiste kõnelejate poolt. Andmed on äärmiselt vajalikud, et olukorrast aru saada, et mudelite ja andmete kogumine on suur töö. Me tihti meie enda kogutud andmetest ei piisa, meil on vaja rahvusvahelisi andmeid. Jälle selleks on olemas andmekogud, selleks on olemas teenused. Copernicus, Emergency Management Services on olemas. Helistad sinna, küsid, mul on vaja andmeid, mul on vaja satelliidi andmeid. Nad isegi ei anna sulle satelliidi pilte ja nad loevad teile üle ka, et mitu autot on seal parasjagu kiirtee peal lõksus, eks ole, satelliidi piltide peal ja saadavad teile tulemused tagasi. Et see on jälle selline võimekus, mida eestlased võivad ju endal ise üles ehitada, kui nad tahavad. Aga tõenäoliselt, nagu meil tihti kipub olema, saab olema selline veidi nagu liiga hektiline ja liiga väheste ressurssidega ja natukene põlve otsas tehtud ja mitte jätkusuutlik. Et tõenäoliselt saame paremini hakkama sellisel puhul, kui me lihtsalt nendesse suurtesse andmekogudesse ja andmehaldussüsteemidesse ennast korralikult sisse sööme. Samamoodi näiteks European Maritime Safety Services, samamoodi, kus saab andmeid endale ja nii edasi. Et kriiside valmistamise puhul ongi siis võib-olla viimane selline veel kokkuvõtvalt selline kokkuvõte, jah, et ma küsisin ka Euroopas aeg-ajalt on need arutelud jälle, kus mind kutsutakse seda raportit tutvustama ja siis üks kriisijuhtimise ekspert seal ütles, et eriti sellistele väikeriikidele on tegelikult kolm väga tähtsat soovitust. Et esimene on, et make friends, teine on make friends ja kolmas on make friends. Et see on meile väga oluline. Ja aitäh, Urmas, mina nüüd lõpetan täpselt õigel ajal. Väga tore. Aitäh, Marja. Väike aplaus ka sulle.
Kui sa ütlesid, et ühendav platform, et mida sa siis mõtled selle suhtluse jaoks? Et kuidas sa seda näed? See on täiesti aru saadav. Meie organisatsioonide igapäeva tööd tegemised ja mured on ju need, mille peal meil see fookus on. Keegi ei hakka väga sageli, kui ei ole just õppuse situatsioon, et siis mõtlema, et kus kohas meil need suhtlemisplatvormid on. Mida sa ise oled praktiliselt näinud, mis tõesti töötab, mis aitab inimestele omavahelisi suhteid paremini luua? Et ongi näiteks, kui sa vaatad tõesti, et meil on sellised hierarhilised süsteemid, et me teeme mingisugused sõlmpunktid kuhugi kohtadesse, et kus teatud info alati kokku jookseb, et kui sa saad head näidet, siis on see täpselt Hans Tass, et see on see European Emergency Response Center, kuhu jooksevad erinevatest kohtadest informatsioon kokku ja kust kaudu jaotatakse ressursse laiali. Ja see on nüüd Euroopa komissioni sees, aga ta otseselt ei ole, eks ole, et ta ei jää sinna nende erinevate ametkondade vahelisse kuhugisse limbosse kinni. Et see on üks selline asi. Teine asi, mis ma kindlasti näen, et noh, ütleme nii väiksel riigis näiteks kantslerite, asekantslerite tasemel peaks kindlasti olema sellised rõhtsad platformid, kus kõik sellised ametkondad üle, mis asjad kogu aeg kalibreeritakse ja vaadatakse läbi, et ka rahuajal, sest noh, kõik teavad siin kindlasti minust paremini, et kriisiks valmistumine tegelikult hakkab ammu varem ja see on palju odavam, kui pärast kriisiga tegeleda, eks ole, kõige parem kriis on ära hoitud kriis. Ja korra täiesti teise nurga alt, et tegeledes nende küsimustega, tegeledes nende teemadega, et ja siin korra eelmisel ettekandjal oli ka väike viide AI-le, eks ju, et kus sa näed, et me võiksime lähiajal oma kriiside lahendamises tehnoloogilist abi saada. Et kus on mingid rakendused, mingid võimalused, mida me võib-olla täna veel ei tee, aga nendes muutuvates, kiiresti muutuvates oludes varsti võime nüüd abi loota? Ja ongi kõik ka Haaralt rääkis võib-olla natuke liiga lühidelt sellest, et kui palju mudelite tegemine tegelikult aitab, et ennustamine, õiged ennustused aitavad meid hästi. Ja korra see tähendab, et me hakkamegi ennustama ette nii nagu ilma teada, ütleb ja meile, et ja ilm tuleb selline, et me saame prognoosida aga kriis. Ja täpselt nii, aga lihtsalt selleks, et me jätaksime meelde, et see on jälle asi, mida meil on tegelikult raske põlve otsas teha, et see vajutab tohutult palju andmeid ja tohutu suurt arvutuslikku võimsust, eks ole. Ja see võimsus on tegelikult Euroopa peal olemas erinevates arvutuslikes taristustes. Euroopas on suur Destination Years projekt, mis tegelikult tahab teha maakera kaksiku simulatsiooni, eks ole, kuhu lähevad kõik need andmed kokku. Et sellistes kohtades lihtsalt olemas olla ja kuulata ja teada, mis olla, aitaks meid juba väga palju ja osaleda ka. Ehk siis eriti kui me räägime siis selle härra Tassi sellest ettekande kliimamuutuse osas, siis neid andmeid meil on ilmselgelt tõenäoliselt piisavalt selleks, et hakata prognoosima ja näha ette mingid võimalikes senaariumi. Peasid, me oskaks ise neid vastu võtta, ise sisse võtta neid. Me teeme seda kogu aeg paremini. Me teeme seda kogu aeg paremini ja minu arvates on küll tehisintellekt on ikkagi rohkem võimalus kui oht kriiside haldamiseks. Ehkki tehnoloogilisi ohtusid ei maksa ka muidugi alahinnata. Ja väike kiire nagu kommentaar ka. Tegelikult on Euroopa elanikkonna kaitsemehanism liikmesriikide võrgustik. Eesti Päästeamet on olnud selle võrgustiku liige pikka aega. Me oleme olnud teadlikud sellest ja panustame sinna, nii et rootslaste mure meie puhul ei kehti. Rootsi näide, rootslased teavad samuti väga hästi mehanismist. Pigem ei olnud mehanism toona veel valmis võib-olla ka efektiivselt siis nii-öelda toetama. Aga võib-olla nad ei teadnud ka seda numbrit, kuna ka Rootsi ühiskond on natuke teistmoodi üles ehitatud, eks ju, nende teadmised asuvad teistes kohtades. Ma tean, et igakord, kui ma lähen sinna, siis ma näen Päästeameti Eesti inimesi seal ja mul on väga hea meel neid näha, et nad on nendes võrgutikes olemas ja teab, mis toimub. Maarja, suur aitäh sulle. Aitäh. Suur tänu.